Alright, cuti sile tu zan cai kai timmi ah zaangfahnak tein voi kha von ka piak law Korin kuat khatnak a ngan 12 relnak pakhat in pahnih. Thlarau lam hruainak hnu ah zeitindah thlarau lam hruai hnu kan zulh khawh, kan nun khawh lai timi te a tawi khawh chungin thazaang kan pek hna lai maw? Korin kuat khatnak a ngan 12 relnak pakhat in pathum kar. Thlarau kong, thlarau laksawng kong tampi chim. Thiang Thlarau sinin ka hmuhmi laksawng kong ah hngalhter kan duhmi hna a um. PowerPoint kha zaangfahnak te timhcia tein a lai ah khan von kan tuah piak ko law te. Bible tu kha cu le a sir lei ah khan von kan tuah piak ko. PowerPoint tu kha a lai ah khin von kan kah piak. Thiang Thlarau sinin kan hmuhmi laksawng kong ah hngalhter kan duhmi hna a um. Relnak pahnih. Nannih cu lawki mi nan si lio ah khan nun, nunnak a nei lomi siasal nih a rak in uk hna kha nan hngalh i cu siasal nih cun a ping ah an hruai zungzal hna. Wait, a nga ti lo maw? Okay. Relnak pahnih ah nan Bible cu kha van kau u law. Nannih nih lawki mi nan rak si lio ah khan nunnak a nei lomi siasal nih a rak in uk hna. Cun cu nin cun cu siasal nin cun a pingpi ah a hmaan lopi ah an hruai zungzal hna a ti. Alright, a zan zeizan na cu ka thei ti lo, tu zan hlei kha phan cang caah khan voikhat a liam ciami zan thum maw si zan li nak ah siasal biak timi cu zeidah a si tiah ka van langhter i hakaunak hi siasal biak ning phunkhat a si tiah ka van langhter. Bible bia ning in zei ruangah hakaunak hi siasal a ti ca hakau timi cu duhchap chinnak lungthin kan nei. Angki zun hra ngeimi ah zun 12 na kan duh, tangka kan neimi kan i za lo, duh chinchinnak lungthin kha hakaunak nan theih cio ko lai. Sile minung hi kan duhmi pawl hi von ruah law nunnak neih lo deuhmi lawng te a si. Tangka kan duh, nunnak nei maw? Inn kan duh, nunnak nei maw? Motor nunnak nei lo, sui le ngun diamond nunnak nei lo, hnipuan nunnak nei lo, phone nunnak nei lo, computer nunnak nei lo lawng te kha kan duh i kan kawl deuh ko minung nih hin. Pathian min hmuh ah hin nunnak neih lo thilri a tlaihchanmi cu Pathian min hmuh ah siasal biak he zeihmanh a hlei deuh lo ka van ti duhnak. Cucaah ti nanmah zong ti lawki mi nan rak si lio ah biafang dang a chim ahcun khamhnak na cohlan ahcun vawlei thilri nin an uk ve ko cu. Vawlei thil nin an uk, tangka nin an uk, tangka nin a nun a ukmi pa cu tangka hnu ah a zulh ko. Zu nih hin a nunnak a ukmi zu ti dinmi zu ka ti bia si maw? Zu zong cu nunnak nei lo ṭhiamṭhiam si ko cu. Zu nih hin alcohol nih hin a uarmi a tlaichanmi cu a nun cu alcohol hnu ah a zulh ko cu, right? Zu a duhmi pawl cu zu din ding rumro hi an kawl peng nan theihthiam ko lai. Nangmah ceu zong hi nifa tin tein na piangthar hlan caan vialte van ruat ṭhan law na zuammi na nun hnawhmi hi a tam u cu nunnak neih lo thilri ca bak ah khan dakaw na nun hnawh ko cu. Kei zong ka rak si ve ko cu cu. Khakha nunnak nei lo nih hin a ping ah an kalpi ti a va hmaan dah ka ti. Hika chungah cun siasal nih a ti nan kei nih cun thilri tu tu kan van lak piak ko lai. Tangka nih a ping ah kan kalpi. Inn le lo nih a ping ah kan kalpi. Tangka ngei kan duh tuk ruangah hin tuah lo dingmi kan tuah, kal lo dingmi kan kal, chim lo dingmi kan chim, a phunphun hi a si. Tahchunhnak kei zong casino kalmi ka rak si caah maw, tuzan ah casino kalmi cu nan um theng lai lo ka zumh ko. A ruang cu Friday, Saturday night si le koi si a peng ai thup cang tunai kika thu nain. Alright, never mind. Buai lo. Nanmah bu zong hi hika chungah thawngpang ka theih ni ah casino kalmi an tam pah dawh si rua. An um pah tam la lo te ko seh maw. Ki ka zahan zan ah tawng thawng rawl kan van ei le casino building pi cu tlangpi dawh pi cu ka hin sia Peter he ka hin tantan kan van ei lio ah khin cuticun a si tiah khan a van hmuhsak le kan unaupa pakhat nih cun Khrihfabu chung i a kalmi tete pawl kha a van chimh ve ti bia maw. Keimah zong ka rak sual caah khin a sual balmi pawl kha an van chimh. Casino kal lio ah casino kal hi cu minung ah chuah lonak bak si. Rak chim hna, casino hi cu zeitik hmanh ah hin rumnak Miaknak a chuah bal lo. Chikkhat cu a van kan miak te ko lai nain a donghnak ah cun sunghnak bak a si. Cucaah tuzan ah maw asilole thawngṭha ngaimi chungah maw na cingla ruachan na unau chungah maw a kalmi hna nan um ahcun nan thlauh bak hna lai. Casino na kal ahcun minung an na chuah lai lo tiah dawtnak in na chimh bak lai. A kalmi hna nan um sual ahcun tuzan ah thawngṭha ngaimi chungah online zong in casino na kal bak ahcun darawng sa na chuah te lai ni ni khat ah. Ṭihnung takmi a si. Zeicah mifim timi hi sipuayi tama pawl nih zeitin in dah an chawva kan lak piak lai timi rap an chiah i system an tuah ciami chungah dakaw kan vun celh cu lau kasa kan tuah cu a zeitin mah nih miaknak nih lam an tuah bal lo. Cucaah pe vawlei pumpuluk ram kip ah casino tuahmi paoh cu an rum dih. A celtu minung cu kan sifak ci. Thong nga na ken zongah na sung ko lai, thong hra na ken zongah na sung ko lai, thong kun na ken zat in a sung dih ko lai. Zeitik hmanh na ṭinpi bal lai lo. A kal bal na thei thiam lai lo. A kal mi ca ka van chim bia kha si maw? Mah ruangah ka chim duhmi cu casino ka rak kal lio ah hin casino game kha si ko cu nan chim lemi lau ka sa tuahmi cunin cun ka nunnak a ping ah a ka kalpi. Caan um fatin tein casino kal ding rumro khua ka ruat. Rian ka va ṭuan, ka va ṭuan i tangka ka hmu le cangka in inn man cu ka hei pek ta ko lai. Hermi te tlawmpal ka va pek ko lai na a hlei paoh ah hin ka game calnak kal ning rumro kai ruah cang. Ka va kal, ka sung dih, rian ṭuan ṭhan, overtime na ṭuan, cu bak kha ai hel peng ko i zeitik hmanh ah um tang ti um bal lo. Cucaah minung cheukhat le bang cu an neimi vialte ek pek lawng man si loin a donghnak ah lungdong tuk ah mah le mah thah lawng kha si. Kei cu ka rak i thah ding ma keimah le keimah hi can ti lawng ai duh. Bawipa nih ka zaangfah caah khin luatnak ka hmuh ṭhan le a si. Chim duhmi cu casino ka rak kal lio ah hin a ping bak ah ka kal. Kan chim manh lai maw? Cu lio ka kal lio ka lungput ka ti bia si. Ka lungthin ah khin zeitin um ti ahcun atu bantuk in pumnak um ah hin ka hei pum ve ko. Crusade na um ah hin ka hei kai ve ko. Khrihfa upa te a hmin te ka hei si ve ca khin thawngṭha chimnak ah hin kan pek ve ko. Pumh chung zong ah hin ka thluak chungah khai phek ah kong lawng te a ra ko. Pum lio zongah thawngṭha ngaih lio zongah ka ruahnak ah hin ka zohmi cu thawngṭha chimtu pa ka zoh ko lai nain ka lungthin tu cu phekah lio i kha kha lawng ka mitthlam a cuang peng. A cuang i ah hiti deuh tuah selaw khati deuh ti cu bak hi ka lungthin ah khin hmunhma a lak. Mah ca nanmah cio zong kei tu cu casino nih khin a ping ah ka kalpi. Nang teh zeinin dah a ping ah an kalpi ve? Cheukhat cu casino si lo, cheukhat cu hi phone nih hin a ping ah kalpi ve. Phone lawng te zoh lengmang, phone lawng te nih caan a lak tuk nak ah hin zoh lo dingmi a zoh, tuah lo dingmi a tuahmi an tam tuk ti bia maw. So cucaah kan dihlak in vawlei thil nih hin a ping ah a kan kalpi. Cu bantuk si ding ah Bawipa nih a kan duh lo. Cucaah ti relnak pathum ah cucaah cun ti Pathian thlarau i a hruaimi hna nih cun ka nolh lai. Pathian thlarau i a hruaimi hna nih cun aho thlarau? Pathian thlarau i hruaimi hna nih cun a ti Jesuh cu chiat ko seh an ti kho bal lo. Zaangfahnak te vun ka zulh piak ta. Thiang thlarau i a hruai hna dah ti lo ahcun Jesuh cu Jesuh cu Bawipa a si an ti kho bal pek lo. Kai lawm. Cuka zawn ah Thiang Thlarau i a hruai hna dah ti lo ahcun ti a chimh. Cun Pathian Thlarau i a hruaimi hna cu tiah voihnih bak a chim ko. Pathian Thlarau nih an hruai lo ahcun Jesuh cu bawi a si tiah an ti kho bal lo ti biafang dang in ka vun hrilhfiah ahcun hitihin si. Thiang Thlarau hruainak hnu ah na nun na zulh lo ahcun Bawipa caah na nun kho taktak lai lo. Na tuahsermi vialte zong hi Bawipa tu sunpar pek loin na minung phorhlonnak tu nai lak sual lai. Thlarau hruainak taktak si loin thlarau lei thil a zuammi pawl cu a donghnak ah anmah phorhlonnak le mi buaitertu ah a chuak. Zei he dah ka lawhter lai ti ahcun piangthar bak loin Bible sianginn kaimi hna hi an cawngmi, an theihmi knowledge, Bible background kan ti lai ma, a theory kan ti lai ma, theology cu pawl an cawng ca khin an theih pah nain an hrin ṭhan lo tikah cun an caah le mipi caah khan nunnak bia ah a chuak lo. Cheukhat hrin ṭhan lomi Bible siang kaimi pawl cu liberal deuh zumnak le bang hi cu Moses rili sen tan tir pawl an zum kho lo cu a si kho. I mean a si lo khup chan hrawnghrang lawng si ti bantuk pawl maw a hmaan lo mi nan theih bal ko ka zum ko. Cu bantuk in an zumh cu. Cheukhat cu Jesuh vailam cung i thimi hi ti kanmah khamnak caah si lo ti liberal zumhnak tampi lak i pakhat. Cucu zohchunh awk tlakmi mi ca i siat nun zeidah a si timi zohchunhnak ca men ah thimi si te. Misual ca thimi si lo tiah an zumh ka ti bia. Cuticun an zumh ning ah duhning paoh in zeitin kan um zongah Pathian cu velngeitu a si caah khin biaknak kip zong hin amah le lamte Pathian in khamhnak serpiak caah khin an dihlak in van an kai ko lai an ti. Cun zudin zongah sual si lo tiah an zumh. Mah caah pastor pawl zu an din. Cheukhat cheukhat an tam lo an um pah. Kha bantuk liberal zumhnak an neimi cu sual si lo, ahohmanh fahnak kan pek lo, ahohmanh kan buai hnawh lo, kanmah dinte kan din i kanmah ritte kan rit ahcun ahohmanh kan buai hnawh lo ahcun hihi sual si lo tiah an zumh ning cu a si. Tampi lakah tlawmpal maw? Mah ca hin piangthar ṭung loin Bible sianginn a kaimi hna khi cu Khrihfabu a sersiam lo i a hngalhmi a theihmi kha phorhlawtnak tu kha ai chap. Cu ve bantuk in thlarau cu a ngei ko a hmaan, a piangthar cang. Nain thlarau lam hruainak hnu thlarau lam hruai ruang i si loin a minung sinak in rawl ai rawl ul ai zuam, rawl ul khawh, a minung sinak in mission rian ai ṭuan. Cu bantuk in thlarau lam hruainak hnu ah zulh loin a minung sinak in thlarau lei thil a tuahmi minung pawl cu Bawipa tu sumpa an pek lo, anmah thil ti khawhnak tu kha credit an lak. A poi tuk. Cucaah ka chim tawnmi hi kan nu tu na question hal bantuk hi a si. Rawl ulnak kong an ti, thangṭhatnak a buaipi mi nih thangṭhat thangṭhat a kan ti, peknak lei ah a duhmi nih peknak peknak an ti, a hau lo ka ti lo, a herh lo ka ti lo. Nain rawl ul thlacam kong siseh, peknak kong siseh, thangṭhatnak kong ah siseh, a phunphun in a kan ti, an kan cawnpiakmi lakah a tlaumi ka hmuh lomi cu khoika ah Jesuh a si. Jesuh a laifang ah um ti lo ka ti duhnak maw? Jesuh kha bawi ah kan cang, kan ser ti lo. Kanmah tuahsernak, kanmah rawl kan ulh khawhnak, kanmah nih kan hlut khawhmi, kan pek khawhmi, kanmah tuahsernak, mah ṭhatnak tu kha credit an langhter deuh cang. Mah caah hin cu bantuk minung si dingah Bawipa nih a kan duhpiak lo. Thlarau hruaimi hnu na zulh taktak lawng ah khan na nunnak ah Pathian in an duhsak piakmi nun na phan te lai. Thlarau kha nung taktak na phan te lai. Chungkhar ah remnak daihnak sertetu na si lai. Sile tuzan ah point pasarih kan cawn ṭi lai. Thlarau nih hruai seh ti nak duhsak ahcun hi pawl hi na hrial hau te lai. Mi kip kha a piangthar ciam ka ti bia maw? A piangthar cia nan si zongah Pathian fa paohpaoh kha thlarau nih a hruai kho lo. Zei ruangah timi zong ka van lang chih lai i cun thlarau hruainak hnu ah zulh na duh ahcun atu ka van langhter lai dingmi pawl khi na hngalh a hau te lai maw? Alright. Wait a minute, a ra lo. Alright, thank you, nga cha. Thlarau hruaimi nun ngeih na duh ahcun zeidah na tuah hau ti si ahcun um rih chung maw tang deuh. A phan rua ka ti ne a phan. Alright. Number one, na taksa duhnak lawng te zulh a ngah lai lo. Thlarau nih ka hruai seh ti na duh ahcun na taksa duhnak hnu na zulh ahcun thlarau nih an hruai kho ti lo. Zeicaah? Zei nih dah an hruai cang? Zei nih dah an hruai? Taksa duhnak nih an hruai ahcun thlarau nih an hruai kho lo. Kan taksa duhnak pawl cu a tam tuk, detail cu kan van kal lem ti lo, na van fian ko lai ka zumh caah. Number pahnihnak, thlarau hruaimi nun ngeih na duh ahcun na feeling asilole na idea hnu lawngte zulh a ngah lai lo. Minung tampi hi an feeling, an khansa chiat khi biapi ah an chiah tuk. Hiti ka van hrilhfiah lai. Mira holh in self center timi Lai holh in cun a naih bikmi ka van leh ahcun mah le mah biapi ah chiahmi ti khawh a si. Silole mah zawn lawng ruahmi ti khawh a si maw? Cu mah zawn lawng ruahmi ah hin khoi Mah zawn lawng ruahmi tinak zawn te ah midang ca ruat loin mah duhnak lawng ruahmi, mah pumpak ca lawng ruahmi zong cu self center a si. Lai holh in zeitin ah leh si self center hi? Nan theih ma? Ka bawm tuah u. Ha? Self center. Mimi ko baho piu du. A biafang te kha. Mah le mah ah Ha? Mah le mah biapi ah chia ti zong cu a van khen deuh rua lo ka thei. Ah, na van fian ko lai ka zumh zeitin a sia? Mah ca mah ṭang ka hui. Ah, ka mang kho bal lo kha biafang cu. Ka cin ken kho lai. Ar tuk. So, self center nan theihthiam ko lai. Mah ruahnak, mah duhnak, mah ca lawng i a ruahmi pawl cu self center, mimi koko baho piu daw tu. Cu bantuk self center ah phun hnih a um khawh. Cucu a pakhatnak cu mah duhmi lawng te kha ruatmi si, positively a lo ngai. Nan khattelei ah a phun hnihnak tu cu kha bantuk mah duhmi ti si loin ai a poi tuk e, ka ngaihchia, ka lung a fak, ka thinhun timi negative feeling pawl khi ka ngaihchia, kai lawm lo, ka vapa nih cutin a ka tuah, asilole hrintu ka nu nih a ka daw lo ti bantukin na ngaihchiatnak le na lungfahnak lawngte na ruahmi zong hi self center phun khat si. Minung tampi an i ralring lo cucu. Ka ngaihchia lai cu te, ka thinhun lai cu te, cutin pe ka ti ko cu tiah khan cuticun nai ruah khatlak te kha nangmah le nangmah kha hmunhma na pek i na feeling kha na nunnak an ukter cang. Na khansa chian, na feeling, na emotion nih lam an hruai caah thlarau nih lam an hruai kho ti lo. Emotion biapi ah chia tukmi minung pawl hi they become very sensitive person. Khansa luai re. Lai holh um hoi lo sensitive hi. Ha? Hei na. Lai holh in le har ngai ti. Tlawmpal le von chim zong ah hin ngaihchiat colh mi pawl, hun a fawi mi pawl, nuar a fawi mi pawl, thinhun a fawi mi pawl, mithmai chia a fawi mi pawl, upa lei lo ngakchia lei lo. Cu lakah a zual mi cu ngakchia deuh hi an zual. Hi ram i a ṭhang deuhmi cu very sensitive bak an si. A yau khansa luai re. An lungthin a no tuk cang. A ruang cu a cian an khan ti lo. A ruang cu nangmah nih hin dakaw na fale hi siangpahrang facawm in nan cawm cang cu. Zeihmanh nan tuah ti lo, nan fian ti lo. Nanmah nang nu le pa lo nan tuah piak anmah kha thut I mean a cia sa tein khan nan nan pe ko cu. Inn an thianh hau lo, rawl an chumh hau lo, thil an suk hau lo, rianṭuan a hau lo, bil ca maw rianṭuan a hau lo, motor mawk hau lo, zeihmanh tuah hau lo, zei paoh te nu le pa nih nan tuah piak. Duhsah duhsah tein a cian an khan ti lo cu. Kannih nu le pa cu Laitlang ah atu i a cian na khannak a ruang hi Lai lei ah kan nu le kan pa nih kan ngakchia lio tein kum thum kum li hrawnghrang i sin kei le bang cu kum nga hrawng sang lai ka theimi maw kan duh ning paoh in kan um i chun ni tlak nu le pa nih an dun ah an kal an ṭuan. An fale hi nang le kei kha ka ti bia si. Kanmah um in kan um. A kawl zong an kawl lo, an lung zong re thei lo. Kanmah tlawng le kan tlawng leng i tiva kalmi tiva an kal, va chaihmi sai ala le anmah le vak le zan le mui lai hrawng an fale an rak ṭin. Chun ni tlak inn a ti lo zongah a zeihmanh a puai lo kan du le kan pa pawl hi. Ka ruah ka ruah i saram thlah bak kan thlah ko. Laitlang ah ti bia si. A cian kan na khan ngai. Cun khuai lai lei ah nu le bang hna cun nu pawl maw kum riat kum kua nan phan ah cun thil sung nan thiam cang, rawl chum nan thiam cang, inn thian nan thiam, nu le pa rian nan phor kho, nan bawmh kho cang. Cheukhat pawl cu kum nga ruk te ko ti hna an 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 thanh kan ti lai cu maw khi seinam te lo an kal tik zong ah hin ah tumbui nan ti maw se fa te kha kum sari kum riat te nih khan lo kha he chat an tuah cang cu. Nang zong von ruah kum zen rak thok thei lo. Cuticun na ngakchia tein rian na rak ṭuan tikah a cian na khan de ko cu. Na atu nan fale hi an pumrua ni le ngan em em kum hlei thum hlei li si cang ko. A ṭuan kho ti nain zeihmanh an ṭuan thiam rih lo. Atu tiangah hi tluk in a fawimi rawl chum man a cheu kan nungak tlangval man thiam rih lo cu. Cooker chungah pawng khat pawng hnih von pei i ti von ṭawl i khalo te hmeh ding hi tluk a fawimi man ke pumrua ngan pipi pawl nih hin Nan fale cheukhat na ti bia an thiam rih lo. An tung ning le a sang, an pum ni le ngan, ei ni le an ei kho tuk. Von chim le cangka tein I am so stressed an hei ti. Rian ṭuan hau lo, tangka hmuhnak ca, rawl chumh hau lo, inn thianh hau lo, thil suk hau lo, inn remh hau lo, motor mawngh hau lo, zeihmanh tuah hau lo, siang zong ah cia sa, inn zong ah a cia sa, zeizong vialte nu le pa tuah piakmi, cozah nih tuah piakmi, siangpahrang fa cawm in nan cawm tuk nak ah hin a cian an khan ti lo. Cucaah sensitive. Cuticun kan fale pawl hi tlawmpal van ti le cangka te not fair an ti che, I'm so stressed an ti che. Inn bil zong zeihmanh khuaruah hau lo nain a zei dah maw an hei stress ve aw ka ti. An um, an um, an um kan fale cheukhat maw. Zei ruangah ti si ahcun nangmah nih kha bantuk cang dingah thaihchun lei ah kan fale kong kan cawnpiak ṭhan dih ko lai. Rak kan peh lai. Cu bantukin nannih nu le pa cu nan fale bantukin cu khi sensitive ngaingai cu nan si lo nain nain atu tiangah cheukhat cu na lungtlin lonak nih maw silole na emotion nih maw na lungfahnak nih maw lam an hruai. Na khansa chiat nih hin na nunnak lam an hruai peng. Keimah zong Bawipa dawtnak ka rak theih hlan ah meeting kan ṭhuan kan Khrihfabu hi pakhat le pakhat i ṭhua lo ding lawng a tang. Zeicah tiah cun meeting pakhat ah ani nih cutin a rak ti. A ṭha atu tan meeting an na ka ti. Caan ṭha ka hmuh ve kan ṭhuat ve te lai. Ti bakin kan bawh ko cu. Caan ṭha um bak cun pakhat le pakhat hiti bakin kan i su cu. Bawipa caah timi nakin mi kutdong sawh duhnak le an palhnak le lehrulh ding ruangah a bawh bakin kan rak i bawh cio. Voikhat cu kan hi chuak ka philh kho lo mi kan chim la. Voikhat cu tlangval Khrihfa upa pakhat, ai sorry, mino upa pakhat a kan ṭhial tak ding a si. Cucu 2011 maw si 10 lio kong si. A kan ṭhial tak dingmi kha Khrihfabu pin in lengpi ṭhutpi pumhnak an tuahpi a si. Le mino upa si ca biacah sehernak bia a van chim. A van chim le a tho i kha ka thaizing cu kan ṭhial ka kal ta lai ka kal cang lai ca nan kan leng nan kan pumpin nan kan thlah caah kan i lawm. Nain Khrihfa upa hna hmailei ah rak tuah ti hlah timi kha a siahernak tete kha a van zai tak kan ti lai cu. Cuticun Khrihfa upa pawl chambawm a van chim a van ṭhuat tak ve. Khrihfa upa pakhat nih a ngai ve le e a kan ṭhuat ti a theih bak ve. Be ya male a ti a tho ve. E koi ve lo na von kan ti le aman ngai lo nain nanmah mino cio zong cu zei nan si ve maw tiah a von leh colh ve. Pup thawngthar liu bak ah khan cuticun Khrihfa upa pakhat a von chim tikah mino pakhat nih a lungtling lo nak kha a rak leh ṭhan ve. Cu bak cun Khrihfa upa a tho, mino upa a tho, an i ṭhua cang. Bia le bia thawngthar lio ah cuticun an i el kha a tam tuk tikah nubu bawl an in puan ve. Khoi thir tho ve ning ti le nubu cheukhat ka an von tho i an von zai ve. Pasarih in pumh hram kan thok. Pakua tlin lai ah minute 5 lawng duh cang. Suimilam 2 a kal cang. Cu thawngthat bia elnak a di rih lo. Inn puan bak kha si ko. Zapi thlacam lai i thlacam cah pah in khan a thawkmi cu a si. An dihlak dengmang in an lungtlin lonak cu an zai cang cu pumh lio ah cun. Cu bak cu thawngṭha chimtu pa a hleh a von phan ve dah Khrihfa upa a si. A von tho ve. Atu hi pakua le ti si cang. Ka chim dingmi vialte na kan chim kha dih. Chim ding ka nei ve ti lo. Bible ka rel lai ka ṭhu ko lai ti le. Ai tinmi te a rel le a ṭhu tak ko. Kan rak ve lo lo ning cu maw lungtlin lo le cangka tein lungtlin lo ning tein emotion in a kan hruai. Feeling in a kan hruai. Nu le pa hna na feeling nih lam an hruai chung thlarau nih lam an hruai kho lo. Bawipa nih fiannak in pe chin ko seh. Pathumnak Thiang Thlarau nih hruai seh ti na duh ahcun pathumnak cu minung ruahnak, minung idea hnu lawngte zulh a ngah lai lo. Minung ka ti tikah maybe hruaitu zong a si kho men. Idea a ṭha zong ah hin God idea a si lo ahcun Pathian nih thluachuah a pek lo. Minung idea nakin Pathian bia si kha a biapi deuh. Hallelujah. Palinak cu thlarau minung a si lomi hawikom hnu zulh a ngah lai lo. Thlarau nih ka hruai seh ti na duh ahcun thlarau a hruai lomi minung cu hrial pa i zuam u tiah a rang deuh in ka van chimmi cu a si. Cheukhat cu nan hawikomh le nih hin tahchun ah na rianṭuanṭi hawi Khrihfa upa si le Khrihfa upa nan i komh deuhmi veve taksa minung na komh duk ahcun influence an tuah tuk te lai. Ai biatak lomi pawl na komh tuk ahcun ti an biatak lonak kha influence an tuah te lai. America na hin a lar ngaimi Pathian rianṭuantu karak hin a lar ngaimi cu tennis tuk hi a si. Tennis tuk a van la atu cu a van in dai ngai cang. A lem ciami kum khan ni hrawng a van lar tuk le pastor cheukhat cu capo biatak in khan pastor si ahcun tennis tuk thiam a hau lai ti. Tennis tuk na thiam lo ahcun pastor tling na si lo ti phun in kan lak cu. An von i timh taktak hi cu an rocket hna a man ṭha ṭha champion pawl nih an hmangmi an hoi cawk. Tennis tuknak ca an kaden pawl zani thum li man an hoi cawk. An pungsan cu a hmaan taktak. Tennis kun ah an kal ala an von tuk e zalei pali cheu panga hrawng an tu i mui tiang an tu. Mui tiang an tu le sumala pali nga tennis kun chung an um na le an thuah i an ti rihmi cu kan stress nak vialte Khrihfabu cung in kan lungfahnak vialte tennis ball a von ra tikah phau kan von thuat ah hin kan lungfahnak vialte a zor ve cu ti. An hoi chim ve le capo biatak phun te khan i cuti ka chim duhmi cu khati khan sport lei ah hin a uar tungmi pawl nih hin dusa dusa ten kha lei ah khan a kan lem thluahmah cu. Siapate khual na tlawn fatin te ra ve tennis tu hi a nuam tuk tiah khin ka zum sual deng mang ka zul deng mang ka ti bia ah hi na pawl sau ka komh ahcun dusa dusa tein kai biatak nak hrawh sual lai um ko seh tiah ka komh bak lo ka ti lo maw tlawmpal cu ka van i hlat pah. Cu bantuk in minung hi kan i naihniammi kan i komhmi nih hin Bawipa he a kan hlatter khawh. Thlarau minung an si tuk lomi pawl cu hrial pah ko tiah ruahnak cheu kan duh. Na pawng ṭhumi kha nuva a si lo ahcun ti bia nuamhnak te van ṭhangh ta lo van chimh nai biatak lo ahcun kan hrial pah lai mu van ti ta. Nai biatak lo ahcun kan hrial pah lai. Vei nih Korin chungah chimmi cu hawikom ṭhalo nih nun ziaza ṭha zeiti a hrawh a ti. Phungthluk bia chungah chimmi cu mifim pawngah i chok lengmang law ya fimnak nai chap ve lai na fim chin ve lai ti. Cucaah Paul nih Timote bia a cahmi cu thla a cam lengmang mi hna sin ah khan i kom lengmang law i chuah lengmang ko ti. Mah ruangah thlarau minung a simi hna nan i kom deuhdeuh ahcun thlarau lei thil nih influence tampi in tuah lai. Practical in tati ka von piah hmanh lai. Atu zan ni chungah zan fatin tein suimilam pahnih dengmang in khan Pathian bia in nan i ciah tikah Pathian bia nih hin na thinlung ah hmunhma lak ai ve cu. Cu lo maw? Cucu tati pakhat a si. Cucaah cu ve bantuk in tangka a duhmi tangka kong lawng te chimmi hna pawng ah nai chawl lengmang ahcun tangka lei ah khan na lungthin a tlu sual lai. Ram kong lawng te naingai i kong lawng tawlai i kong lawng te a buaimi hna pawng ah na um ahcun tawlai i kong nih na lung an lak ve sual lai. Nan i naihniammi na pawng i ummi nih hin na lung an lak, na nunnak kha cuticun an lem ve lai. Cucaah na hawikom i ralring dingah ruahnak cheu kan duh i thlarau hruaimi hnu a zulh lomi minung cu tlawmpal in cun von i hrial pah ko timi kha kom bak hlah kan ti lo maw? Fimnak in a hril zia tu von thiam te u timi ka von langhter duhmi cu a si. Cawn panganak ah thlarau nih hruai seh tin na duh ahcun miser chom phung le lam hnu lawng te zulh ngah lai lo. Na von fian ko lai ka zumh ko. Kan nung zan zongah kan in chimh i zaangfahnak tein khuai caan tlawm ah ka van lak ta lai hika zawn te pahnih te lawng tang cang caah khin Mark a ngan pasarih relnak pakhat in relnak pakua kha van ka kawl piak lawm. Mark a ngan pasarih relnak pakhat in relnak pakua kar ah hi phung le lam kong he pehtlai in Jew mi pawl lakah a cangmi cu relnak pakhatnak ah ka rak rel chung lai na kawl chungah Maka ngan pasarih relnak pakhat ah Farasi mi bu khat le phungbia cawnpiaktu saya tlawmpal Jerusalem in a rami hna nih khan Jesuh cu an va leng a ti. Jesuh cu an va leng tikah khin a zultu cheukhat cu kut ṭawl loin rawl an ei kha an hmuh hna. A sullam cu Farasi mi hna nih cuticun an kut nan i ṭawl awk a si, an ti ning in an i ṭawl lo tinak a si a ti. Kut ṭawl lo in rawl an eimi kha lamkaltu hna nih kut ṭawl lo rawl an ei caah khan an zai hnawh caah an mawhchiat cang, sual an phawt cang. Cu he pehtlai in Jesuh nih a von timi cu a ruang cu ti relnak hlei pathum pali pathumnak Farasi mi hna le Judah mi hna nih cun an pupa hna nih, yeah, thank you, an pupa hna nih an cawnpiakmi hna phung kha ṭha tein an zulh. Cuticun nan kut nan i ṭawl ning a si lai timi ning in an i ṭawl lo ahcun rawl an ei lo. Relnak pali. Cun chawdawr i an va chawh tikah thil zong kha an ningcang tein an ṭawl hna lo ahcun ei fawn hna lo ti. Cuticun an pupa hna nih an chimmi hna phung dangdang zong kha an zulmi tampi a um a ti. A biana ah hrai ṭawl ning te hna, um ṭawl ning te hna, darkheng ṭawl ning te hna, le ihkhun ṭawl ning te hna an si a ti. So an pupa hna nih an chimmi aya na hmu cang rua ti ka ruah le na hmu rih lo ti. An pupa hna nih zulhtirmi phung dangdang zong an rak zulmi tampi a um a ti. Le cucu nawlbia Pathian nih pekmi Pathian bia si lo, miser chawm nawlbia a si. Pathian nih Moses sinah nawlbia a pek. Moses sinah nawlbia a pek i Prophet hna sin i bia a pekmi um. Elijah te hna ti ko seh, Jeremiah ti bantuk, Ezekiel ti bantuk, Daniel ti bantuk Pathian bia a si lomi pawl minung nih chap chin lengmang mi a um ve. An zulh, an zulh, an zulh i a donghnak ahcun Pathian bia si lomi hika khan um. Thank you. Wait, hika le na ka piak kho lo maw ka nau? Hika si lo in ka le deuh ah. Salo, Bible cang tu ka kan kah law, hi tu cu kan chiah ko ca. A nga ahcun ti bia nga lo sila poi lem lo. Eh, okay, okay. Never mind then. Tuah duh hlah. Hi ti vang chiah ko, a rel tu van rel piak ko lai mo. Thank you. Pathian bia si loin khan pupa nih serchommi phung le lam tampi an zulh cang. Kut ṭawl loin rawl ei phung si lo ti bantuk pawl camai ca cu a ṭha ko nain Pathian bia si lo ka ti duhnak maw? Cu bantukin an zulmi phung dangdang tampi a um ti. Cucaah Jesuh nih a von peh thluahmah i relnak pa paruk pasarih a von phan tikah cun mah ruangah Jesuh nih a leh hna i nannih kongah a rak chim tikah Isaiah he a va hmaan dah ti a ṭial bantuk te khan mizia thiam na si taktak ko. A ṭialmi cu hitin a si ti: Pathian nih aa thawh i hi mi hna nih hin an bia cu an ka upat, an ka lawng an kan upat, asinain an lung cu an ka hla taktak a ti. Annih nih miserchom nawlbia kha Pathian nawlbia bantuk taktak in an cawnpiak hna caah an ka biaknak hi an caah zeihmanh a ṭhahnem lo a ti. Pathian nawlbia, miserchom nawlbia kha Pathian nawlbia bantuk in an cawnpiak hna ti. Thank you so much. Si khawh chung na van kan zuat piak le annih nih minung serchommi nawlbia kha Pathian nawlbia taktak bantukin an cawnpiak hna caah an ka biaknak hi an caah zeihmanh a ṭhahnem lo a ti. Kan nung zan ah ka van langhter ko. Bylaw timi phunghram, phung le lam ngeih phung a si ko. Paruk ah kan thok lai. Zarhpini hleini ah pum si ko seh ti bantukin biachahnak, biakhiahnak um lo ahcun rual tein rianṭuan ṭi khawh a si lai lo. Nain kan i tinh taktakmi cu a parukpi thok a tlamtling si loin paruk ah kan i pumh khawhnak thawngin damnak, luannak, Bawipa dawtnak kan theih chinnak ding ca i bawmtu ah rianṭuan ṭi fawinak caah khin paruk thok si ko seh timi kha bia kan chahmi cu a si. A ṭha ko, a herh ko, ningcang te sikan tein kal ding si. Nain na cawh lo dingmi le na hngalh dingmi cu minung serchom phung le lam rumropi kha buaipi ding a si lo ka ti duhnak si. Khrihfabu tampi cu anmah nih meeting an tuah, anmah nih bia an chah, an biachahmi leng tiang in cun zeihmanh tuah chap an i tim ti lo. Von zoh law Lai mindset ah khin tahchunhnak te si. Laimi kan mindset cu kum khat ah voikhat crusade ngeih o voihnih crusade ngeih tiah bia kan chah. Kan biachah ning tein kum khat ah crusade um caan lawng biakinn chuah kan i tim. Zarhpini pumh tik caan lawng ah biakinn chuah kan tim. Thlakhat voikhat rawl ul hna usih tiah cun an chuah duh ti lo. Crusade caan le zarhpini chun pum dah lo ahcun meeting caan dah ti lo ahcun chuak ai timh ti lomi kan tam tuk cang. Kan mindset ah ka ti bia a si. Mah caah Phung le lam hnu lawngte a zulhmi hna nih cun thlarau lamhruainak hnu ah an zulh kho ti lo. Biafang dang a chim ahcun thlarau nih an hruai kho ti lo. Zeicah? Na nunnak phung le lam nih pei an hruai cang cu. Cucaah hin Khrihfabu nih kan neihmi phung le lam pawl hi rianṭuanṭi fawinak ca bawmtu men i biachahmi kan si caah na hngalh dingmi cu lam an hruaitu hi Pathian thlarau hram ko seh. Na nunnak lam an hruaitu Khrihfabu lam an hruaitu zong cu Pathian bia ning a si awk si. Hallelujah! Khanak in a thuk in kan chim ahcun te Khrihfabu nih kan ceihkhanmi pawl hi kanmah nih kan suai chommi agenda si awk si lo. Bible nih a chim ciami tu kha zeitindah kan tlinter lai ti tu khan dakaw kan ceihkhan awk si. Na idea kha chuah si lo. An chim ciami tlinnak ding ca tu ah zeitin lam in kan ṭuan ah a tlin lai ti tu kha a si. A gentle thar um awk si lo. Bible ah ṭial piak cia ka ti bia a si. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Mah kong lei kan ceih ahcun leadership lei tu ah van kal sual lai si ko seh. Na von fian ko lai ka zumh caah. Cucaah phung le lam hnu na zulh chung cu thlarau nih an hruai kho lai lo timi te a panganak ah ralring peknak ah ka van langhter duh. A paruknak ah thlarau nih hruai seh ti na duh ahcun paruknak tu cu okay ka van hmehmi kha a lang lo. Tangka hnu lawng te zulh a ngah lai lo. Tangka hnu lawng te na zulh ahcun thlarau hnu ah na zulh kho bak la lo timi tuan deuh ah kaupi ka van chim cang caah khin na von fian ko lai. A donghnak bik pasarihnak tu cu thlarau hnu zulh na duh a si ahcun nuamhnak hnu na zulh peng ahcun thlarau hnu ah na zulh kho bal lai lo. Thiang Thlarau nu zulh a duhmi paohpaoh nih nan i ralring bak dingmi tete pawl pasarih hrawng ka van chuah pe. Sile mihi chungah hin hi pasarih chungah a zei hnu ah dah na zulh a tam deuh timi khi von i ralring law relnak ami relnak ka ti sual ding mang paruknak zawn i tangka hnu lawngte zulh ka van tinak zawn ah a million ah bantuk in rum ding ngaingai cu nai tim lo nain na duhmi thil lawngte cawk khawh ding ah le ngeih khawh ding in hehchal maw tiin nai zuan ah nai zuam ahcun duhsah duhsah te Bawipa he nan i hla chinchin te ko lai. Cucaah Hebrew ngan pathum relnak pasarih ah chimmi cu nihin ah thlarau aw nan theih a si ahcun Pathian aw nan theih ahcun ti Thiang Thlarau nih chimmi cu lungkhong in um hlah u a ti. Cathiang nih a timi cu Thiang Thlarau nih a chimh. Nihin ah Pathian aw nan theih ahcun lungkhong in um hlah u a ti. Thlarau nih ka hruai seh, Pathian bia ning in ka nunnak ah tling seh ti na duh ahcun na taksa duhnak duhsah tein zulh ti lo dingah hrial dingin kan in sawm hna. Cu ve bantukin na feeling, na khansa chia, na emotion, na idea, na ruahnak rumlopi kha biapi ah chia ti hlah. Minung ruahnak le midang ruahnak le Pathian bia si lomi minung phungkal ning lawng kha zulh tuk ti hlah. Hrial law cuticun miser chom phung le lam nakin biatak tu buaipi chin hna usih law thilri ngeih khawh i zuamnak in thlarau le thil ngeih khawh i zuam hna usih. Hallelujah! Hiti ka van chim lai le ka bia ka van di te lai thlacam ṭinak kan nei lai. Vawlei lei ah tangka lawngte nan kawl, thilri lawngte ngeih khawh nan i zuam ahcun tangka cu nan rum lai nain thlarau lei ah na si a fak tuk sual lai. Cu pahnih cu kep chih a har tuk. Pahnih ah pakhat zeidah rum seh, zeidah rum na duh? Taksa lei rumnak maw na duh deuh? Thlarau lei thil dah? Thlarau lei rumnak dah na duh deuh? Kei cu ti tu ah ka hngar cemmi cu million na pawl hi ka hngar lo. Mah siri ṭha cit khomi pawl ka hngar lo. Million 1.3 million ti bantuk ting hlei thum dollar in inn a cawngmi pawl ka hngar hna lo. Taksa lei, chawva lei a rummi nakin kei ka hngarmi cu thlarau lei ah a rummi pawl ka hngar deuh. Tangka in rumnak in Pathian bia lei ah a rummi si ding i zuam hna usih. Vawlei lei a rummi nakin dawnnak in a rummi thlarau lei a rummi si ding kal hlan hna usih. Hallelujah! Nu le pa vialte, Laiholh a fiangmi vialte tuzan ah hitin kan chimh lai i thil sining. Hi ram ah hin nan fale bantukin mino bantukin fimnak lei ah nan tluk kho lai lo. Anmah bantukin catang sangpi nan kai kho lai lo caah holh lei le fimnak lei ah nan tluk kho lai lo. Pahnihnak, anmah bantukin sipuai von tuah i million na bantukin mirumpi zongah na chuak lai lo phang hlah. Na dirhmun le na sining nih a tling lo, zeihmanh el ding um lo. A hmaan, chawva lei zongah kan tluk kho hna lai lo. Fimnak lei zongah vawlei lei ka ti bia maw holh lei ka ti bia si kan tluk kho hna lai lo. Nain na tluk khawhmi cu a si khawh rihmi cu thlarau lei ah na lawt khawh rih. Nan fale nakin a let tampi in Pathian bia a rum khawhmi na si. Hi kan fale nakin a let tampi in dawtnak in a rum khawhmi na si. Khrih lungput ngei khawhmi na si. Cucaah tangka lei le vawlei lei ah cun nai zuam len zongah atu hlei in cun zeiti ngaingai pi in cun na ṭhangcho kho lem ti lai lo. Sihmanhsehlaw thlarau lei ah cun Jesuh Khrih tluk in thlarau lei ah patling nutling thlarau khah nun ngeih si khawhmi na si kho rih ko. Thlarau lei tu ah i zuam cang hna u sih. Hallelujah! Taksa duhnak kan zulh lengmang mi, kan feeling lawng te kan zulh lengmang mi, thilri ngei lawng te kan i zuam lengmang mi, phung le lam kan rak buai lengmang mi pawl kha vialte kha ngol cang u sih law Pathian bia ning tein thlarau lam hruainak nu ah zul ve cang hna u sih. Hallelujah! Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian pennak an kauter. Thlarau nih a hruaimi hna cu zohchun awk tlak nun an nei. Thlarau nih a hruaimi cu thlarau kha chinchinmi nun an rak nei. Hallelujah! Tatti cu ka nun hi zaangfahnak tein tatti khan ka duhmi si. Atu i kan chimmi vialte ka hrial ka hrial ka hrial i duhsah duhsah tein Thiang Thlarau nih lam a ka hruai. Thiang Thlarau nih lam a ka hruai tikah ka ruah bal lomi, ka cawn bal lomi, ka hngalh bal lomi a biathli a biathuk pawl Bawipa nih a ka pek chinchin. Chawva in cun hoi tluk in ka rum lo, nain Pathian bia cu anmah nakin ka rum deuh. Thilri ngeihnak lei ah cun anmah bantuk i cu ka nei la lo nain dawtnak lei ah cun anmah nakin ka rum deuh lai. Cucaah nu le pa u le nau hna, zutama casino kalmi, Pathian dawtnak theih bal lomi, taksa lei ah a sual ngaimi pa ka rak si nain dawtnak ka van theih hnu ah ka hrial dingmi pawl ka hrial i ka zulh dingmi lam kan ka zulh tikah Bawipa bia kam ning tein nihin ah thluachuahnak ka co ve. Cu ka comi thluachuah cu tuzan ah kan in hrawm ve hna. Phuahchom in kan cawnpiakmi si lo. Ka nun in ka rak hmuhmi, ka rak hrialmi, ka rak zulhmi lam, ka zulhmi na zulh ve ahcun ka co bantuk in Pathian nih khuaruahhar thluachuah an pe chinchin ve te lai. Vawlei cungah thlarau lam hruainak hnu i zulh tluk in a nuammi a um tuk lo, a um ti lo. Khuaruahhar in a nuam. Nazi ṭem fatin te, minute ṭem fatin te, nifa tin tein thlarau nih lam a kan hruai. Nan hngalhnak ding caah cun phundang si loin tunai ka van chimmi tatti te ka van langhter bia si. Biahalnak, bialehnak tuah lio hmanh ah khan thlarau nih chim ding bia le ralring dingmi tam tak ka pek manh. Thlarau lam hruainak hnu ah ka rak zulh lengmang caah khin cutin lo ahcun ka chuah sual a fawi te. Cuti lo ahcun mi nek sual a fawi te. Cuti lo ahcun midang cai thazaang si loin tluknak ah khan sual. Cucaah thlarau nih lam ah kan hruaimi hi atu bantukin a hernak zong dia bum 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 ti ai phuang pulpit cung ka tinak si lo maw inn i ka um caan zong ah siseh nu le va ka zong ah siseh hawikom hna sin ah siseh khual ka tlawn lio zong ah siseh zeitik caan paoh ah thlarau nih lam ah kan hruai cang ahcun nifatin tein nazi ṭem fatin tein lam ah kan hruai cang. Hallelujah! Cucaah cu thlarau lam hruainak cu na hrial dingmi na hrial lo ahcun thlarau nih an hruai kho lai lo. Cucaah hi vialte thil maw na zulh rih lai, Thiang Thlarau nu dah na zulh lai timi cu tuzan ah biachahnak tuah ve u. Bawipa, ka taksa duhnak ka zulh ti le lo. Nangmah lam hruainak hnu ah ka zulh cang lai. Ka feeling, ka emotion, ka lungput biapi ka chiah ti lai lo. Nangmah duhnak hnu ka zulh cang lai. Ka bawm ko Thiang Thlarau, ka chawnh ko Thiang Thlarau, ka thlarau mi ka on piak ko law, ka cawnpiak law, nifa tein lam ka hruai ko. Na hnu ah ka zulh ve cang lai tiin thlacam ṭinak kan dihlak in ngei ti ko si law, kan dihlak in von tho hna u si law. Worship leader pawl hmunhma von kan lak piak ko. Worship leader pawl hmunhma an la lio te ah kan ni kai ummi vialte nih ai mat cangmi cu nan mit kha von i chin cang ko law. Tuzan ah thlarau lam hruainak nun zeitluk in a biapit zia Pathian bia kan hrawm hna. Thlarau in a hruaimi hna dah ti lo ahcun Jesuh cu Bawipa a si an ti kho bal lai lo a ti. Jesuh Khrih hi a laifang ah Jesuh Khrih hi biapi cem ah Jesuh Khrih hi pakhatnak ah kan chiah khawhnak ding caah cun a kan bawmtu Thiang Thlarau lamhruainak hnu kan zulh a herh. Thiang Thlarau lamhruainak hnu na zulh duh ahcun na taksa duhnak hnu zulh a ngah ti lai lo. Thiang Thlarau lamhruainak hnu zulh na duh ahcun na miphun hawi hna nih vawlei phungkal ning in an hruaimi hnu zulh a ngah ti lai lo. Thiang Thlarau lamhruainak hnu zulh na duh ahcun vawlei phungkal ning social media hnu zulh a ngah lai lo. Thiang Thlarau lamhruainak hnu na zulh duh ahcun tangka hnu zulh a ngah lai lo. Cucaah na ngawl dingmi ngawl dingin tuzan ah pum ap thlacamnak ngei dingin kan in sawm hna. Bawipa, nangmah lamhruainak hnu lawng zulh ka duh caah ka bawm ko. Ka nunnak tuzan ah biachahnak ka tuah. Ka taksa duhnak zulh hi kum tampi ka rak zulh cang. Ka duh ti lo. Tuzan i sin thawk in nangmah hnu lawng te kan zulh cang lai. Thiang Thlarau lam ka hruai ko tiin kan dihlak in pum ap thlacamnak bawmhhal thlacamnak kan nei ṭi cio hna lai i cun worship nih hla in van kan hruai te lai i thla kan sak hla kan sak ṭi lai sunparnak kan nei lai thlacam ṭi cio hna usih. Maw Thiang Thlarau kan nunnak ah hin nifatin tein nangmah lamhruainak hnu ah nung dingin Bawipa na kan cawnpiakmi lam na kan hmuhsak piakmi cungah Bawipa kai lawm. Minung tampi phung le lam hnu ah an zulh sual ruangah thlarau hnu ah an zulh kho lo. Minung tampi taksa duhnak hnu an zulh tuk ruangah hin thlarau lamhruainak hnu ah an zulh kho lo. Minung tampi tangka hnu lawng te an zulh peng caah thlarau lamhruainak hnu ah an zulh kho lo. Minung tampi anmah le feeling hnu an zulh tuk ruangah thlarau lamhruainak hnu an zulh kho lo. Bawipa, cu bantuk minung si ding ahcun kan duh ti lo. Bawipa, ka khansa chiat nih Bawipa a ka hruaimi si ti lo. Bawipa ka Pathian um, tangka nih hruaimi nun si ti loin, phung le lam hruaimi nun si ti loin, Bawipa taksa nuamnak nih hruaimi nun si ti loin, Thiang Thlarau nih hruaimi nun ngei dingin na hmaika na fale nih an ra cang. Bawipa Thiang Thlarau ka hruai ko sawh tiah pum abi thla camin na fale vialte Jesuh min in thluachuah ka pe. Tuzan ah na maika pum apmi, na maika khupbilnak in siseh, na maika lungthin innka on in siseh, na maika a rami na fale vialte Thiang Thlarau lam hruai ko. Thiang Thlarau an nunnak ah lam hruai ko. Thiang Thlarau an nunnak ah bia chim ko. Thiang Thlarau an nunnak ah khin luamnak, damnak, fiangnak pek ko. Thiang Thlarau Ruangah thi dingmi ka pu. Keimah ruangah fapa na pe. A rawk ko lomi thlarau na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau keimah. khat in sa ṭhan hna usih. Dawtnak laksawng bik, dawtnak laksawng bik, Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik, Jesuh Khrih ve. Phuang hna usih. Thiang Thlarau ka nun lam hruaitu, ka nun lam hruaitu, ka nun fim chimtu.